minu jaoks on see kohutavalt huvitav , eriti praegusel ajal . ta on alati huvitav olnud , aga nüüd , kus ta on viimase võib-olla nelja-kaheksa , võib-olla kümne aasta jooksul äh, radikaalselt muutunud ja kogu see nii-öelda paradigma , see on küll loll ja niisugune kenitlev sõna , aga tere , kallis vaataja , kuulaja , see on järjekordne lege episood , mina olen Toomas Lõkraant ja teate , mis täna mul külas kõikidele eestlastele tuntud , armastatud , mõni kindlasti vihkab ka , mees , kes ei jäta tegelikult kedagi külmaks , Mihkel Raud . tere , Mihkel . tere , tere , aitäh kutsumast . mul on hea meel , et sa tulid . ja , ja olgugi , et mul on see raamat käes siin täna , mille sa Epuga koos välja oled andnud , eks ole , Ennast raiskame võõrastes voodites , siis ega me ei räägi täna ainult raamatust , et see ei ole see põhjus on palju kaugemal minu jaoks , et kunagi , kui ma juhtusin lugema Musta-Pori näkku , see jättis väga sügava jälje minusse . istusin vangis tol ajal , kui ma seda lugesin ja siis ma vaatasin , et kihvt on , et inimesed julgevad olla ausad . ja , ja pärast seda ma olen veel lugenud su asju ja kaks tuhat kakskümmend oli kõva pomm jälle , kus sa väga ausalt rääkisid lahkuminekust , seksist , millest iganes , enese rahuldusest , rahuldamisest ja , ja nüüd sa kirjutasid veel ühe kihvti raamatu koos Epuga , mille ma lugesin läbi miks sina täna istud siin , võib-olla on sellepärast ka , et kurat , Mihkel , sa küsisid nii palju Epu käest , aga ma tahaks ise su käest nüüd küsimusi esitada . absoluutselt , jaa . et soovitan kõigile seda raamatut ka , kindlasti minge otsige see endale . mina , kes ma olen suhteliselt skeptiline igasuguste raamatute suhtes alati , siis seda ma julgen soovitada , lugesin kiiresti läbi . ma ei ütleks , et ma just väga palju targemaks sain aga lahe on näha , kuidas inimesed mõtlevad . lahe on näha , kui inimesed julgevad olla ausad . et aga tead mis , Mihkel , sul on kolm lahutust selja taga , eks ole , sa oled kolm korda abielus olnud . mis jälle on natuke käekiri sarnane minule endale , et mul on ka kolm pikka suhet selja taga olnud ja , ja praegu sa oled õnnelikus suhtes , täna . abielluma hakkad uuesti või , või ei hakka ? kas see on hea küsimus , ma olen selle peale mõelnud ja , ja ma nagu seda kindlasti ei välista . alguses ma kunagi nagu mõtlesin küll , et kui mu kolmas , kolmas abielu nagu äh, puruks läks ja , ja , ja vast nässu , et siis ma mõtlesin küll , et aitab , et kolm on niisugune , ma ei tea , ma ei tea , kuskil see äh, nagu müüt on tekkinud , et kolm on kuidagi nagu maagiline number , kolmest aitab ja aga ei täna ma mõtlen küll juba niimoodi , et , et ma nagu üldse ei välista neljandat minu abielu . aga ma võib-olla jah ei torma temasse võib-olla nii kiiresti ja võib-olla see ongi nende varasemate on, abielude võib-olla natukene ka probleem olnud , et ma olen neisse suhteliselt kiiresti tormanud . et ma ei ole väga andnud nagu aega endale ja tegelikult ka teisele inimesele nii-öelda kokku kasvada , aru saada , et , et kuidas me hakkama saame olukorras , kus me oleme teineteisega juba harjunud . ja noh , ei ole lihtne , on mingisuguse esimese niisug või tohutu arvamise või , või , või , või niisuguse suhte värskuse pealt kohe nagu pikka commitment'i nagu inglise keeles öeldakse , söösta , aga tegelikult võib-olla mõistlik natukene , natukene testida ja vaadata ja mitte selle asjaga kiirustada aga ei , ma küll jah , kuidagi nagu ei välista seda enam , et , et oli , oli kolm , siis asi oli nelja . aga vot , see on üks huvitav asi , et ma olen ka tegelikult sellise iseloomuga , et ma olen nagu all in kohe , eks ole , ja , ja see on teatud tüüpi inimeste . Traid lihtsalt ma arvan , kes , sest sa väga usud tegelikult armastusse , ma kujutan ette , sa usud sellesse , et see asi toimib , see jääb kestma ja nii edasi . teistpidi räägitakse tänapäeval , et see on väga ohtlik , kogu see love bombing ja kõik selline asi , et kas sa oled nagu enda jaoks mõtestanud ka sellist asja üldse , et noh , praegu sa ütlesid , võtaks nagu natuke aeglasemalt neid asju . kas sa oled nagu reaalselt pidanud tööd sellega tegema või , või sa samas sa oled ikkagi selline , et hüppad hobuse selga ja tormad ja , ja let's do it ja, ja , no eks ta tuleb ikka teatava elukogemusega ja ma olen juba üsna vana , ma olen viiskümmend viis aastat kohe täis . hetkel me räägime umbes nädala pärast on mul sünnipäev mm -hmm. või midagi , täpselt kümne päeva , täna on kaheksas , kui me räägime . ühesõnaga ma saan , saan viiskümmend viis kohe . eks see tuleb natukene elukogemusega , eks see tuleb vanusega , see mingi teatav niisugune , ma ei ütleks seda nagu skepsiseks , mis tekib , tekib suhete suhtes , aga , aga sa jah , eriti kui sa oled nagu mõnes suhtes kõvasti haiget saanud , siis sa ju tulevikus enam ei taha . ja , ja jah , see all in sisse minek ja , ja, ja , ja kohe nii-öelda suhte , suhteliselt sarvist kinni haaramine ja, ja , ja kõige kuidagi ametlikult ära vormistamine on kahtlemata üks võimalik vaade nagu õnnelikule kooselule aga jah , minu elukogemus on , on õpetanud seda , et , et seda atta tuleb natukene seada . ja , ja olen absoluutselt teadlikult ka töötanud sellega , et selles mõttes on see väga-väga õige ja hea küsimus . et kui sul mingi asi nagu juba kolmandat korda , eks neid suhteid on mul on muidugi rohkem kui , kui kolm , neid abielusid on olnud kolm mm. . et kui nad kõik nagu järjest , järjest nagu purunevad ja hävivad , et ju siis , ju siis on tegemist mingisuguse mustriga ja , ja sellest mustrist arusaamisega , selle mustri muutmisega ma olen ikkagi jõudumööda ka üritanud tegeleda viimastel aastatel . vaat see on üks asi jälle , et tihti inimesed ei taha endale tunnistada , et nemad mängivad ka mingit rolli selle juures . alati on keegi teine süüdi , eks ole , et võib-olla ongi see , et sa oled vanemaks saanud , targemaks saanud . võib-olla aitab teraapia või mis iganes iseendasse vaatamine . aga , aga kui palju sa nagu täna endale ikkagi teadvustad , et sul endal oli hästi suur roll seal mängida , sest noh , üks asi , mis ma tä jälle oli üks sarnane asi . mul meeldib su ausus , Mihkel , sest sa oled ütelnud näiteks , et sa oled kehva isa , eks ole . tore on lapsi teha , ma olen ise sama asja ütelnud , ma olen kehva isa . kas sa oled ka kehva mees ise tegelikult siis olnud või ? nii-ei ja jaa , selles mõttes , et äh, võib-olla minu probleem on olnud suuresti senistes suhetes see , et ma olen noh , kuidas ütlema , ma , ma kujutan ise oma peas ette , milline võiks olla see suhe , kus minu kaaslane , minu naine on õnnelik ? temaga sel teemal nagu nõu pidamata , ehk siis ma mõtlen välja selle mingi nükse, niisuguse õnneliku olukorra ja , ja , ja siis ma üritan oma kaaslast sellesse õnnelikku olukorda hakata nagu toppima ja suruma . et noh , et sulle meeldib kindlasti reisida , sulle meeldib seda teha ja kolmandat ja , ja võib-olla sulle üldse ei meeldi tööd teha ja las ma teen kõik sinu eest ära ja nii edasi . sellises olukorras , kus sa hakkad teist oma peas konstrueeritud kuidagi õnnevalemisse või mud lihtsalt tekib see asi , et sa oled ühel hetkel avastad , et , et ei ole , ei ole oma suhtes enam teineteise kõrval , vaid üks on teise , teise kohal . ja see ei meeldi mitte kellelegi . ja , ja noh , tänaseks ma olen ikkagi jõudnud väga sellele veendumusele , et , et siukene hästi toimiv suhe saab olla ainult selline kus inimesed on nagu hästi võrdsed teineteise kõrval . mõlemal inimesel on oma elu , keegi ei jäta asju tegemata selle pärast , mida teine tahab või arvab või , või ei taha või ei arva . keegi mm, ei tee mingeid asju sellepärast , et teine tahab , et sa selliseid asju teeksid . ei , sul on oma nii-öelda iseseisev autonoomne elu , sinu kaaslasel on iseseisev autonoomne elu aga tõesti meeldis , et enese hammastati teineteist . Te olete , olete koos , käite oma autonoomset , oma iseseisvat rada . paralleelselt aeg-ajalt võib-olla lähevad need teed ja ma ei mõtle mitte suhtemõttes , aga mingite muude eluliste küsimuste mõttes korraks lahku , tulevad jälle tagasi . aga , aga hästi ohtlik on jah see , kui sa , kui sa paned teise inimese endast sõltuma mm. . ja , ja teine inimene peab saama teha vabalt kõiki neid otsuseid oma elus , nii professionaalsed kui eraelulisi , ilma selleta , et ta peaks muretsema , mida minu kaaslane sellest kõigest arvab mm -hmm. . vaat see on üks asi , mis tihti juhtub , et ühtepidi võid panna oma kaaslase sõltuma endast , teistpidi on see ka , näiteks mina tegin väga tihti seda , et ma tõstsin oma kaaslase pjedestaalile kogu mu elu hakkas keerlema selle ümber , et temal oleks hea , eks ole . ja , ja väga suuresti see tekkis sellest , et ma näiteks kartsin tegelikult oma kaaslasest ilma jääda . ja , ja , ja tekib see olukord , et kus ma tunnen , et ma annan endast nii palju ja , ja tema võib-olla tunneb sama ja vastu ei saa . on öeldud , et vastandid nii-öelda tõmbuvad , mina täna seda ei usu näiteks , et kuidas sul on , noh , täna sul on elukaaslane , kes on siis kõvasti noorem , nooremad on nad alati olnud . kas teil pigem on ikkagi nii-öelda , kui sa vaatad seda elu, pigem jookseb see nagu väga sarnaselt , teie huvid , muusika maitse ja kõik ikkagi klapib . ja , ja seal ei ole nagu radikaalseid erinevusi või ikkagi te olete erinevad inimesed ja sa lihtsalt armastad midagi temas ja sellepärast see te teil toimib ? see ei ole nii ja naa no, , et, et , et eks meil on muidu on , on, on terve hulk asju , millest me saame erinevalt aru , mida me võib-olla hindame erinevalt . see tuleb ühest küljest võib-olla sellest teatavast vanusevahest , kuigi see mängib üsna väikest rolli . ka , ka samaealised inimesed võivad erinevatest asjadest erinevat moodi aru saada . ja inimeste põhimõtted võivad olla väga erinevad , aga niisugune niisugused baasväärtused , banaalne väljend . aga , ag olema , olema sarnased , et , et see ei saa olla nii , et , et , et , et ühe , ühe partneri mingisugused põhilised veendumused ja väärtused erinevad teise omast , noh , nii radikaalselt , et , et , et isegi kui ma , ma ei tea , ajukeemiliselt armun temasse ja, ja , ja soovin temaga koos olla mingi aeg . noh , see paratamatult aja möödudes ja selle niisuguse aju , ajukeemia nagu lahtudes äh, muutub igal juhul probleemiks , et mingisugused põhimõttelised asjad peavad olema , peavad olema sarnased , et , et , et . kooselu puhul see ju nagu ei toimi , et kui üks on couch potato ja teine armastab trenni teha või metsas käia , eks ole , siis tegelikult pikas perspektiivis see suhe ei toimi . mina arvaksin aga juba... mingid asjad on võimalik kokku leppida ja me ei pea kõike koos kogu aeg tegema , see on üks teine Jaa. asi , mida , mida , mida tihtilugu paarid teevad ja mis tegelikult ei ole õige , et , et , et me peame käima koos teatris ja võib-olla ühele ei meeldi teatris käia , teisele ei meeldi , me peame seda koos tegema . ühele meeldib käia kalal , teisele ei meeldi , ühesõnaga kõike ei pea tegelikult kogu aeg koos tegema . et on täiesti okei okay käia üksi teatris , kui sinu kaaslane teatris käia ei taha ja vastupidi . palju sa väärt asi , kompromissid on head või , või pigem on , ma ise armastan ütelda , et kompromiss on midagi , et mõlemad pooled on õnnetud , sest tegelikult kumbki ei saa enda tahet , tahtmist nii-öelda . jälle , see on ilmselt , ilmselt ealine <laughs> säärasus , ma arvan , et sinu eas ma olin ka võib-olla selles küsimuses veidi mustvalgem , aga tänapäeval äh... mõtlen ma mõnikord niimoodi , et mul ei ole ju raske anda inimesele järele mingisuguses väikeses triviaalses tähtsusetus küsimuses , kui ma säilitan sellega või , või , või kui minu elus on tänu sellele mingid suured asjad jube hästi . et ma , ma üldiselt , ma isegi , ma ei tea , kas see on kompromiss , ma pigem , ma pigem usun nii-öelda järeleandmisesse või see ei ole isegi nagu järeleandmine , meil ei ole kuidagi niimoodi , et , et ma ei tea kaaslane ütleb , et , et , et vot , vot , vot , vot , vot täna , täna on niimoodi ja ma tean , et sulle niimoodi ei meeldi ja , et kas me , kas me saame siin kuidagi , kuidagi nagu keskteel kokku . siis ma ütlen , et ei , jumala pärast , teeme nii nagu sa ütled . Neid asju , mis mulle on nagu põhimõtteliselt vastumeelsed , on jäänud aastatega aina vähemaks ja vähemaks ja vähemaks . ma jällegi , see on ilmselt ealine pull kolmekümneaastaselt ma oleksin ilmselt hoopis teistmoodi sellele küsimusele vastanud . täna on küll see järk , et , et niikaua kui mul on mingisugused suured põhimõttelised asjad minu elus on väga hästi tänu teisele inimesele , niikaua mingisugused väikesed tähtsusetud detailid , võib-olla isegi kui nad mind võib-olla on , ma ei tea , kolmkümmend aastat tagasi oleksid natuke häirinud , siis täna no, enam ei häiri absoluutselt mm . -hmm vot kerida korra tagasi , siis <laughs> ma olen näinud sinust ühte mustvalget pilti aastal äkki kaheksakümmend viis või kaheksakümmend kuus . tundsin ära pildi pealt sinu ja siis müü teisi muusikuid , ma seal ei teadnud , eks ole . kui sa nüüd kerid aega nii palju tagasi , palju sa nagu muutunud oled ajaga , toome näiteks selle asja näiteks voodielust räägime , see on väga oluline asi , eks ole , suhtes . oled sa muutunud avatumaks asju proovima või olid sa noorena ikka niimoodi , et veri vemmeldas ja teeme kõike ? no minu nooruses esiteks noh , informatsioon sellest , mida kõik on nagu elus võimalik teha , seal sealhulgas seksuaalelus oli muidugi palju piiratum , et kõik need , need moodsad , põnevad asjad , millest tänapäeval absoluutselt igas igas nii-öelda intiimelu ajakirjas või rubriigis räägitakse , me ei, nagu ei teadnudki nendest mitte midagi ja ja , ja ma olin kindlasti nendes asjades seetõttu ka mõnevõrra konservatiivsem , kui ma olin , olin niisugune kahekümnene või , või minu poolest kaheksateistaastane . et selles mõttes ma tahaksin uskuda küll , et , et , et ma olen ilmselt jah muutunud mõnevõrra , et mitte öelda ikkagi palju , palju liberaalsemaks ja ma arvan , et suuresti on see ka seotud sellega , et ma võib-olla olen õppinud aastatega iseendale ka võib-olla julgemalt otsa vaatama mm. ja võib-olla möön ma endas mingisuguseid veidrusi ja mingisuguseid asju , mis mul on võib-olla nooremana tundus , et see ei ole nagu mõeldav , et seda ma küll ei tee mm. ja et see on vastik ja see on rõve ja see on kuidagi ka ühiskonna silmis kuidagi nagu imelik ja . ja , ja , ja võib-olla mulle endale need asjad enda juures ka to tollel hetkel võib-olla väga ei, ei , ei meeldinud , siis täna on küll täiesti nii , et, et , et, et ma tean , kes ma olen ma tunnen oma seksuaalsust , kui me sellest räägime mm -hmm. , üsna hästi ja , ja ma olen teinud rahu ka nende asjadega oma , oma seksuaalsuses , mis mind võib-olla jällegi kolmkümmend aastat tagasi oleksid purastama pannud mm . -hmm. aga vot , see on üks asi , et muusikud on alati need , kelle kaissu kõik naised hüpata tahavad , eks ole , ja see on , see on alati nii olnud ja jääb igavesti nii olema . ja , ja ma just mõtlesingi näiteks no, , vaadates selle raamatu pealkirja ka , eks ole , et Ennast raiskame võõrastes voodites esimene mõte oli mul sellega , et kas see raamat kihutab meid monogaamiale nii-öelda , eks ole , lihtsalt seda pealkirja vaadates , sest see on väga sügav . tegelikult nii ongi , väga palju tõmmatakse ringi tegelikult ja, ja , ja see on aina lõdvemaks läinud siin meil ühiskonnas , eks ole . et kuidas sa üldse sellesse täna suhtud , et raamatus sa ka kirjutasid , et sul oli see kohtingu äpp mingi aeg , eks ole . mina täielikult olen nende vastane , sellepärast et mul on see mõte , et inimene läheb ainult keppi otsima sealt kui sa leiad sealt armastuse , tore , aga kõik mehed , keda mina tean , on karvaste rindadega seksihullud ja käivad sealt ainult ühte asja otsimas . ja mehed võib-olla tõesti , aga naisi on nendes äppides küll igasuguseid . ja , ja ma ka loomulikult ega , ega , ega nende Tinderite ja , ja pambritega tutvumise eel ka nagu ikka mõtlesin selle peale , et mis asi see on ja , mis kuradi internetist nüüd lähed otsima endale elukaaslast ja . Üh, aga siis ma hakkasin mõtlema , et aga mille poolest see internet siis kuidagi on nagu kehvem koht kui , kui mõni teine koht , kus inimesed kogunevad . olgu siis , ma ei tea , raamatukogu või kohvik või , või ööklubi näiteks et , et Tinderi ja Bambli nagu võlu ja nende ülejäänud kohtingu äppide võlu on see , et , et seal on vaja inimese käest üritama kõigepealt nagu välja nuuskida informatsiooni , kas ta on üldse saadaval mm . -hmm. sest kui sa näiteks ööklubis või raamatukogus või mingis kolmandas kohas hakkad preilile nii-öelda külge ajama , siis sinu esimene eesmärk on kindlaks teha , kas ta on üleüldse noh , nii-öelda turul . ja see on , valmistab alati teatud niisugust võib-olla piinlikkust ja see on paljudel inimestel raske aga nende äppidega on see , et vähemalt nad on nii, definitsiooni järgi seal oma konto luues noh , andnud mõista , et nad on saadaval , nii et see nii-öelda oluline takistus on juba teelt kadunud . ja ja ei , ma arvan , et loomulikult , nii nagu igal , igal pool mujal on ka nendes kohtingu äppides igasugust rahvast . aga minu kogemuses on seal ka , on seal ka täiesti tõsiseid ja , ja kenasid , intelligentseid , ilusaid , häid inimesi . vot see on üks huvitav asi , et ma ise arvaks ka sama , et naised võib-olla tõesti ongi need , kes on seal vallalised . aga väga tihti kuuleme lugusid , kus inimesed , kes on suhetes meesterahvad , neil on ka Tinderi kontod ja naised saavad teada ja , ja võib-olla käibki seal mingi , oleme elu , eks ole , ja õhtul kallistan naist ja siis hommikul kallistan mingit tüdrukut Tinderist . et mehed ikkagi on ju oma loomu poolest tegelikult sellised murdjad , vallutajad , et palju sinus , noh , seda on nii-öelda nagu maha , oled sa seda üldse maha lihvinud enda jaoks ? kindlasti ja see ei olegi jälle mingi teadlik maha lihvimine , see on jälle mingi asi , mis tekib ajaga kui sa saad oma vitsad kätte selle ringijooksmise tõttu ja , ja . Tinder ja , ja Bumble muidugi on lisaks sellele tõendanud on kohvlikud äpid , teatavamisega meelelahutus ja ei ole välistatud ka see , et abielupaar või , või , või siis paar , kes on , on koos ja lepivad kokku , et neil võivad need mm. , need äpid olla see on lihtsalt ja ma arvan , et eriti meeste jaoks teatav niisugune ja tegelikult ka naiste jaoks teatav niisugune enese valideerimise koht ka . et ma panen pildid üles ja siis ma näen , et ma meeldin teistele inimestele ja keegi on mind like inud ja kui sa endale selle tasulise versiooni võtad , siis sa veel näed , kes need inimesed on , kes mind on like inud . see kõik on , see kõik on tegelikult üsna nagu exciting nagu inglise keeles öeldakse . ja ta on , ma arvan , selles mõttes niisugune , niisugune teatav meelelahutuse vorm ka . et sa sealt no, , nagu Reit oli kunagi , eks ole , lapsed panid oma kõik kes neid pilte , sealt tekib mingisugune teatav niisugune enesepuust , ega see , ega see täiskasvanuks saades kuidagi teistmoodi oleme kõik ikkagi kangesti tahame teistele inimestele meeldida . ja mul võib olla kõik suhtes korras ja mul ei ole Tinderi ja kont või ega pamblikontot hetkel . ja ma loodan , mul ei ole seda kunagi rohkem elus vaja . aga kui partnerid niimoodi kokku lepivad , et , et neil need võivad olla , siis jumala pärast , võib-olla see võtab jälle mingisuguseid muid pingeid ja , ja probleeme maha ja , ja ei ole välistatud seegi , et partnerid lepivad kokku , et see on ka täiesti fine käia noh , teistega date imes , niikaua kui sa selle teise suhtes oled , oled aus ja avameelne ja ütled , et ma tegelikult olen suhtes ja . me oleme oma kaaslase kokku kokku leppinud selle , et me käime ja tinderdame ja pambeldamegi ja mm. , ja aeg-ajalt , aeg-ajalt võib-olla võtamegi hotellitoa ja, ja nii kaua , kui kõik asjad on kokku lepitud ja see on hämmastav , kui palju asju tegelikult on võimalik paari suhtes kokku leppida . nii kaua kui nad asjad on kokku lepitud , ma arvan , et see on fine , aga kui nad asjad ei ole kokku lepitud , vaat siis on pahasti , sealt need probleemid algavad . vot see ongi see , et väga tihti küsitakse , kust maalt algab petmine . ja petmine ongi see , et kui me ei ole mingeid asju ma... , kui me murrame oma kokkuleppeid , aga enamus inimesi isegi ei tee kokkuleppeid , eks ole , hakatakse elama mingis mullis ja siis tekibki , ma ei tea , eeldad teises sama , kuidas sa ise käituksid , mis iganes , eks ole . täpselt see, nii . see on ülioluline , see kokkuleppimine , aga , aga sa mainisid ka seda , see teistele meeldimine ja , ja see tunnustus ja , ja , ja see on nagu alati oluline . tead , ma ise arvan , et täiskasvanuks saamine , noh üks asi on see , et kui vanaks sa saad , eks ole , aga tegelikult täiskasvanuks saada , sa üha enam peaksid ise hakkama endale meeldima ja sul peaks olema ükskõik , kas see teistele meeldib . kuidas sul selle asjaga on , et ma tean , et mehena , mina samamoodi meelelahutajana , ma tahan kiitust väga ja mu jaoks on oluline , aga mu jaoks on oluline eelkõige , et mu kaaslane mind kiidaks , et ma talle meeldiksin mm, . see on , see on väga huvitav sest ma arvan , et siin on , selles on teatav , teatav oht . kui sul tekib suhe , suhtes selline olukord , kus sa käsitled oma , oma kaaslast teatava niisuguse yes man'ina või yes woman'ina , kes muudkui kiidab sind ja , ja , ja räägib kui kihvt ja lahe sa oled . mina vaatan sellele asjale täiesti nagu teistmoodi ja , ja, ja risti vastupidi . et minu pikkade suhete või , või kaaslaste hulgas ei ole olnud ühtegi minu fänne . kes , kellele õudselt meeldiks minu muusika või kellele õudselt meeldiksid minu raamatud või . Nad on , nad on olnud nendega okeid suuremal või vähemal määral . mõnele on võib-olla mõni asi meeldinud rohkem ja teisele on võib-olla mõni asi meeldinud vähem . aga mul ei ole olnud ühtegi fänne . sest nende fännidega on see häda , et , et kui sa fänniga hakkad ja mina kunagi ei ole teitnud ühegi fänniga . aga ma arvan , et see probleem ja see häda on selles , et , et fänn tüdineb sinust väga kähku ära , kui ta tegelikult saab aru , et sa oled , oled samasugune , samasugune mees nagu , nagu iga teine ja , ja võib-olla lased tahtmatult öösel magades peeru ja . ja , ja mõnikord hommikul on hingeõhk halb ja nii edasi , et kogu see glamuur ja kogu see , need põhjused , miks ta sinu fänn on , kuidagi nagu ära kaovad ja nad vältimatult kaovad ühel hetkel , kui sa , kui sa hakkad oma fänniga koos elama . et , et, et, siis, et siis niisugune pettumus ja , ja , ja tegelikult sul ei ole vaja seda . minul , ma ise arvan , et , et , et , et , et sinu kaaslane peaks olema just see , kes sind maa peale tagasi tõmbab . ja minul see täpselt niimoodi on . et kui ma aeg-ajalt kipun nagu õhku ära tõusma ja , ja ma seda siiamaani aeg-ajalt teen , siis minu kaaslane on see , kes seda ei saa nagu liiga agressiivselt teha . mitte nüüd selle hinnaga et , et kurat , sa ei ole mitte keegi ja , ja mm. ära , ära , ära arva ja nii edasi , mitte niimoodi kuigi mul on ka selliseid suhteid olnud , aga ikkagi kuidagi niimoodi ratsionaalselt ja mõistlikult see nagu maapära tagasi tõmbab ja , ja , ja , ja paneb suu teeb sulle nii-öelda teatavat nihukest reality check'i nagu inglise keeles öeldakse , siis see pigem on , ma, ma , ma pigem hindan seda partneris . et ma oleksin väga ettevaatlik partneriga , kes sind kogu aeg mõõdutundetult kiidab ja , ja sinu ego paitab , sest ühel hetkel ei saa selle , noh , saab , ei saa sellest nagu piisav , seda ei ole piisavalt . sa tahad veel ja veel ja veel ja sa , ja sa , ja sa paned jälle inimese olukorda , kus ta peab midagi tegema selleks , selleks , et sinu partner olla , mida ta võib-olla tegelikult südames kogu aeg ja mõõdu tundub , et taha ei tahagi . vot ma arvan , et teiste sõnadest toitumine ongi väga ohtlik , et aga , aga palju sa iseendale meeldid ja palju sa iseennast kiidad üldse , teed sa sellist asja , sest mul oli kunagi endal väga suur probleem enda eneseväärikusega ja, ja ma hakkasin reaalselt endale ütlema peegli ees kui ilus ma olen , kui tark ja osav ja tubli ja terve ma olen . ja , ja tegelikult see meeletult kasvatas mind . ma reaalselt , mul oli selline ajaperiood , et põhimõtteliselt poolteist aastat iga päev ma ütlesin neid asju endale . ja ma hakkasin märkama seda , et kui keegi ütles mulle kehvasti , siis see ei mõjutanud mind enam . aga palju sa ennast kiidad üldse ? ega , ega ma väga ei kiida ja noh , tõsi on see ju , et , et ma tegelikult olen ülekaaluliselt ebakindel inimene ma meeldin endale järjest vähem no . nüüd viimasel ajal on kuidagi nagu stabiliseerunud see , aga oli mingisugune periood . võib-olla , võib-olla viis-kuus aastat tagasi , kus ma nagu järjest rohkem tundsin , et ma tegelikult , ma ei meeldi endale eriti palju . et minu peas on mõtteid , mille üle ma ei ole uhke ja minu sees on mingisuguseid , mingisuguseid tundeid , mida ma ei taha , et nad seal oleksid ja need on siiamaani olemas eee... ma ei kiida ennast vist küll liiga palju . muidugi mulle meeldib , kui , kui ma ei tea , ma esinen inimeste ees ja ma näen , et minu esimene neile meeldib või mul ma on alati hea meel saada kirju lugejatelt või kuulajatelt või, või televaatajatelt või minu koolitustel käinutelt . et see , mida ma olen rääkinud või , või teinud , et see on nendele meeldinud , muidugi , kellele see ei meeldiks . aga , aga kui seda ka nagu ei tule , siis sellest ei saa ennast nagu morjendada lasta , et mm, see on väga hea küsimus . aga jah , niisugust , et ma nüüd vaatan endale otsa ja ütlen , et , et , et , et see , teine ja kolmas sõna ka väga ei ole . ma küll tegelen nende asjadega mm, . ma noh , üritan , üritan hoida oma mingit füüsilist mm, vormi nagu kontrolli all ja üks põhjus on kahtlemata see , et ma tahan nagu esteetiliselt nagu enam-vähem meeldib välja näha , aga noh, loomulikult selle füüsiliselt enda vormis hoidmise taga on , on mustmiljon muud ja olulisemat asja . noh , kogu sinu töövõime ja , ja, ja , ja sinu tervis ja nii edasi , need on tähtsamad asjad , kui see , milline sa välja lähed . aga ega ei saa välistada või noh väita , et see nii-öelda väljanägemise osa selles oleks olematu . aga vaata , Mihkel , sa oled ju tegelikult kiidu , kiitu väärt , sellepärast et raamatud , mis sa kirjutad , neid saadab alati edu sa olid väga kõva teleajakirjanik kunagi , tõesti , kõik saated , kus sa oled olen , oled olnud , eks ole , need on rahva poolt armastatud . muusik , kõik ansamblid , bändid , kus sa oled olnud , seda on alati saatnud , edu on sind saatnud . et sa ilmselgelt oled kiiduväärt ja see , et see end täna ei kiida , näiteks , kas sind lapsena kiideti , kuidas sul sellega on ? ikka kiideti äh, , ikka kiideti muidugi , aga minu lapsepõlv oli ka või teistsugune võib-olla . põhiliselt seetõttu , et minu isa , ma vast olin niisugune kümne aastane , sai insuldi ja jäi ü mult keha halvatuks , mistõttu no, minu ema tähelepanu ja, ja , ja energia väga suuresti koondus minu isale . mis on igati no, mõistetav . aga loomulikult , loomulikult meid, meid kiideti ja innustati ja, ja minu isa innustas mind tegelema nende asjadega , mis , mis mulle meeldisid ja ja , ja ma mäletan , kuidas ta õnnest ühel päeval tuli minu tuppa , ta oli ise juba halvatud ja haige ja ütles , et , et siin on sulle kaks tuhat rubla , mis tollel ajal oli , oli , oli umbes ühe niisuguse korraliku välismaalt Eesti NSV-sse šmuugeldatud Jaapani elektrikitarri hind . mine osta talle uus instrument . et selliseid asju , selliseid asju ta tegi ja , ja ema samamoodi , ta on mind nagu alati toetanud kiitnud , see on hea küsimus , mis kiitmine siis nagu täpselt on , et oi kui sa oled lahe või andekas või seda ma võib-olla , seda võib-olla meie peres ei ole liiga palju olnud niisugust äh, mõõdunud verbaalset kiitmist , aga niisugust tuge ja niisugused nagu tajud , et see , et see , mida sa teed , on hinnatud , et seda , seda küll oli , oli meie mm -hmm. peres väga palju ja on siiamaani muusikuna , tead tihti mõeldakse , et muusikud on üldiselt siuksed pehmod . kui ma mõtlen mehe peale , noh kunstnik või muusik on pehmo , välja arvatud äh, rokimehed . rokimehed on alati kõvad joogivennad , on löögivennad ja nikuvennad ka eks ole . et äh, aga noh , sa ütlesid ka , et, et hoolitseid oma keha eest , teed trenni , mingi aeg sa tegid ju , ma ei tea , viis või seitse päeva nädal . no eks ma teen siiamaani päris viit , võib-olla ei tule iga nädal kokku , aga , aga , aga , aga pigem on minu ees viis korda umbes püüda ikka jõusaali jõuda . et see on üks asi , mis ma arvan , et enamustel , ma ei tea , sa hakkad , ma olen täna kolmkümmend seitse ja ma olen nooremana , tegin ka trenni , aga täna ma saan aru , et kui ma tahan olla nii-öelda kvaliteetne mees , hea mees oma naisele , aga mis , mis on veel need omadused nagu sinu jaoks , kui sa mõtled , vaatad kellegi peale , vot see on üks normaalne Eesti mees või vot see on nagu hea ja kvaliteetne mees , sest meil hästi palju räägitakse ka sellest toksilisest maskuliinsusest ja mis iganes siin toimub , eks ole . noh , ütle mulle korra , kas sa ise oled nagu kvaliteetne mees või , või oled sa selline mees , kelle sa oma tütrele näiteks annaksid , meheks kõlbaksid ? nojah , et äh... ma ei ole liiga madala enesehinnaga no, , loomulikult on minus noh , terve hulk erinevaid aspekte , mis , mis , mis ei ole lõplikult äh, täiuseni välja arendatud , aga ma arvan , et , et ma olen suhteliselt okei okay. . et ma ei ole mingi kehv mees tõenäoliselt . aga , aga kindlasti on minust nii-öelda paremaid mehi , aga , aga ma arvan , et need , need kvaliteedid ikkagi suuresti . jah , see füüsiline vorm on , on kindlasti nagu oluline sest see annab meile noh märke sellest , mis , mis selle inimese peas toimub , et kas ta , kas ta , kas ta mõtleb oma tervise peale , kas ta mõtleb oma , oma intellektuaalse võimekuse peale , see on omavahel väga-väga seotud . ja, ja, ja see on üks banaalne see ütlemine , eks ole , terves kehas , terve vaim , aga , aga , aga täpselt nii see on . ja , ja , ja ma olen ju ka aastaid nagu mõelnud selle peale , inimesed räägivad , et trennis sõltuvus tekib ja , ja ma olen mõelnud , mida see tähendab et kas see on tõesti niimoodi , et ma ärkan hommikul üles ja kuidagi tunnen mingit niisugust imelikku füüsilist rahutust , ma ei saa enne , et ma pean saama nüüd , ma ei tea , rinnalt suruda kangiga midagi taolist . ei , see ei ole see . treeni sõltuvus on see , kui sa ühel hetkel ei tee trenni , minu poolest nädal , kaks ja vaat siis sa hakkad väga kiiresti tajuma seda muutust , mis toimub sinu , sinu peas , sinu emotsionaalses elus , kui halvasti mõjub sulle see , kui sa ei ole nii-öelda füüsiliselt toonuses nüüd need kvaliteedid , mida ma teise inimese või, või , või minu poolest teise nagu mehe puhul nagu hindan , on ikkagi suuresti see , mis sealt , mis suust nii-öelda välja tuleb . ja ma tegelikult saan ka , saan ka aru , et mõned inimesed on sümpaatsemad kui teised ja sümpaatsus on hästi sub subjektiivne , et sa , et sa , see ei ole mingisugune objektiivne kvaliteet . ja mõni inimene on mulle võib-olla sümpaatsem kui teine , aga nii kaua , kui ta räägib mõistlikku juttu ja esitab mulle häid küsimusi . nii kaua on , on , on , ma arvan ta minu silmis ka nagu kvaliteetne mees , et see nagu . see , see , see , see füüsiline pool on , on erakordselt oluline , aga see ei saa tulla nii-öelda intellektuaalse ja , ja emotsionaalse arvelt tihti on mehed , kes on füüsiliselt tugevamad teistest , eriti kui sa oled noor , kipuvad olema ka ülbed . et mina näiteks ei hinda mehe juures ülbust , ma hindan väga seda , kui mees suudab kontrollida ennast , lähe endast välja , eks ole ma , mina ütlen alati seda , et poisikesed on emotsionaalsed . olen ise ka olnud väga emotsionaalne , sellepärast ma nii julgen öelda . ma olen olnud see tatikas , kes , kellele öeldakse sita pea ja sa üritad tal kallale minna . et see on üks asi , mis mina nagu ka ei hinda . ja teine asi , mehed ei peaks solvuma . kas sina , Mihkel , oled solvuja Või... ? ei ole , tähendab jah , muidugi kui ma tajun enda aadressil mingisugust , noh ilmselt ebaõiglast hinnangut või , siis ma võin jah korraks nagu võib-olla , isegi võib-olla mitte nähtavalt , aga sisemiselt kuidagi nagu turri tõmmata . aga üldiselt ma olen ka jah õppinud , et sellest erilist nagu pikast põlvest mingit erilist kasu ei ole sellest solvamisest ja , ja , ja ma olen väga lühikese vihaga . ma tean , minu tutvusringkonnas on ka mitmeid väga pika vihaga inimesi , minust vanemaid inimesi , kellel on , on kaunis pikk viha ja kes , kes suudavad veel kaks aastat hiljem suhtes kuidagi ülekohtune või midagi taolist . aga ei , minu viha , noh , selles mõttes ma ei , ma ei , ma ei vihasta juba ammu . jah , täpselt samamoodi ma ka võib-olla mõnikümmend aastat tagasi olin võimeline minema väga närvi ja karjuma ja nii edasi . aga ei , seda ei ole ammu . ma suudan oma emotsioone taunis hästi kontrollida väga, . väga-väga harva , kui ma üldse ärritun . Uh, aga jah , niisugust niisugust solvu ja isegi kui ma solvun , siis , siis võib-olla kümneks minutiks uh, . sest ma tean , et see , sellest ei ole mingit kasu mm -hmm. . täna sa elad Pärnus otsapidi yeah, yeah. . ja , ja sa oled ka elanud Ameerikas , eks ole , ja , ja pere on sul tegelikult , lapsed nii-öelda elavad sul ju siiamaani Ameerikas yeah. , eks ole , eksnaisega yeah. koos . et tulles tagasi selle juurde , et sa enne ütlesid ka , et sa oled kehv isa enda meelest olnud mm. tead , kehv isa , lihtne on öelda , et ma olen kehv isa , ma olen sama asja teinud , et kuule , tõstan käed üles , tunnistan , ma olen kehv isa olnud . üliraske on seda asja parandada . kas sa nagu teadlikult oledki nii-öelda tõstnud käed püsti , ütled ma olen kehv isa , mul on kahju teist lapsed ja , ja sa ei soovigi seda nagu parandada ja elu lihtsalt on nii läinud või , või oled sa nagu mõtelnud ka selle peale , et äh, varsti on lapsed suuremad ja pärast nad tulevad su käest küsima , et kuule , paps , miks sa ei olnud pildis nii-ö küsimus , mille peale ma mõtlen üsna palju ja küsimus , millest ma põgenen vahetpidamata . ja ma siin võib-olla aasta või tagasi käisin ka teraapias üksjagu ja terapeut ka kogu aeg surus seda küsimust . ja mulle õudselt , ma saan aru , kui tähtis küsimus see on . ilmselt minu elu sihukesi olulisemaid küsimusi hetkel . aga ma , aga , aga , aga see on kuidagi nii nagu hoomamatult suur see küsimus minu jaoks , et ma , et ma alati põgenen selle küsimuse eest täpselt nii ongi , jõle lihtne on öelda , ma olen kehv isa ja võib-olla ma peaksin , nagu sa ütlesid , ausalt möönmagi , ongi kõik ja ma ei soovigi midagi parandada . kui sellest möönmisest kuidagi elu minu lastele minut kergemaks läheks , aga ma ei usu , et läheb . ja seetõttu ma olen praegu sellises niisuguses hallis tsoonis , kus ma mõtlen selle peale , et jah , ma saan aru , et ma pean seda parandama , aga on terve hulk ja ongi objektiivseid põhjusi , miks ma seda teha ei saa . noh , väikeste laste puhul väga lihtne , eks ole , nad elavad minust tuhanded kilomeetrid eemal , elavad hoopis teises ajavööndis . meil on ühist nii-öelda ärkanuleku aega minimaalselt , seda enam , et nad hommikul ärkavad üles , lähevad kooli , kui nad koolist tulevad , olen mina juba , olen mina juba voodis ja magan suure tõenäosusega . aga , aga see on väga-väga keeruline teema minu jaoks , ma pean ausalt tunnistama , aga see on väga tore , et sa seda , et sa seda niimoodi sõnastasid . ega , ega ma sulle siit head ja põhjapanevat vastust kohe puusalt ei suuda ilmselt tulistada . aga ütle siis nii , kas seda võib põhjustada see , et sa oled lihtsalt mugav , kui see endale päris Absolut, päriselt otsa- . et , et see ja , ja ka isekas . mina , mina ütlen , et jah , see on minu isekus . mul lapsed elavad näiteks Viljandis , eks ole , ja ja poiss , tüdruk on , käib ratsutamas , poisil on jalgpallivõistlused . ma ütlen ausalt , ma ei ole ühelegi mängule veel jõudnud , eks ole , sest see on minu mugavus teinekord . ja , ja , ja samas ma võin vabandada ennast välja , et mul on uus elu ja kõik tahavad tähelepanu ja nii edasi , eks ole . aga aga oled siis , tegelikult sa lihtsalt oled mugav nagu selle koha peal ? absoluutselt , mõtlen nüüd selle peale , sa ei viitsi Viljandisse minna või , või ei jõua Viljandisse , ma pean kuskile Chicagosse jõudma . aga see on tegelikult ilgelt oluline , et sa sinna jõuad . me kõik teame seda , me kõik , kõik mööname seda ja , ja , ja , aga , aga jah , selle , selles suunas nagu midagi , midagi nagu ette võtta on keeruline , seda enam , et ja see on jälle võib-olla lihtsalt lihtne vabandus ja , ja , ja mugav niisugune ettekääne aga selleks , et su lapsed elaksid täisväärtuslikku elu , pead sa tegema tööd . ja see töö tegemine , ega see raha puu otsas ei kasva , eks ole , sa pead , sa pead tegema tööd ja , ja töö hoiab sind kogu aeg rak- ja sul ei ole nagu aega õieti ja , ja , ja siis sa võid endalt vihastalt küsida , mis te siis tahate , eks ole , kas ma tulen siis töölt ära ja , ja , ja , ja , ja olen siis , olen siis lastega kogu aeg koos ja , ja kes , kes siis arveid maksab ja nii edasi . et see ongi üks niisugune veidi groteskne äh, nõiaring , aga samal ajal äh, tegelikult äh, , noh , kõige tähtsam , mida sa , mida sa lastele pead pakkuma , on , on tähelepanu sa pead , sa pead nende elus , noh , kasvõi mingil määral olemas olema ja, ja, . ja , ja kui sa oled nagu sellel teel kuidagi nagu libastunud ja, ja , ja sellel teel kuidagi eksinud , siis sinna tagasi saada on jõle keeruline . ma arvan , et mina olen libastunud , ma olen sellelt teelt kõrvale , kõrvale kuidagi kukkunud ja väga raske on sinna tagasi jõuda mm . -hmm. see on kindlasti raske . mis see roll nii-öelda mehena sul üldse siis , oota , me jätame selle isaks olemise korra kõrvale , eks ole . Nende suhete arvu pealt , sa oled kindlasti mingit statistika suutnud täna teha , mina ei tea , kui pikad need suhted sul on tulnud , eks ole . aga , aga mis on see mehe roll siis täna sinu jaoks , kuidas sa hoiad seda suhet nagu toimivana , kuidas sa hoiad oma kaasast õnnelikuna või kas see on üldse sinu asi hoida kaasast õnnelikuna ? ja , täpselt nii ongi , ei ole , see Just. ei ole minu mm -hmm. asi . minu töö ei ole hoida oma kaasast õnnelikuna . minu , minu töö on tagada see , et meie iseseisvad autonoomsed elud , me oleme otsustanud neid koos elada . saaksid võrdselt eksisteerida nende endise kõrval , ilma selleta , et üks hakkab selles , selles koos eksisteerimises kuidagi domineerima ja , ja , ja teise autonoomset iseseisvat elu kuidagi kujundama ja mõjutama . see ongi kõige tähtsam asi minu jaoks loomulikult mul mingid igapäevased toimetused ja mingid igapäevased asjad ja loomulikult me oleme väga palju koos oma , oma , oma kallimaga või mina olen . ja , ja muidugi on asju , mida me teeme koos ja , ja , ja , ja nii edasi . aga , aga nende niisugused kesksed , kesksed otsused inimese elus , olgu see professionaalne või isiklik elu , peab ta saama teha ilma selle pärast muretsemata . mida mina sellest võiksin arvata ? kas varasemates suhetes sa oled olnud nii-öelda see mees , kes toob leiva perre nii-öelda maksad kinni või kuidas sa sellesse üldse suhtud , kuigi raamatus sa ka rääkisid natukene sellest , eks ole . aga , aga ma lihtsalt küsin , et vaata , mul on olnud suhted , kus ma olin alati see finantsi tooja nii-öelda , eks ole , ja hoolitsesin selle eest , et perel oleks raha . kuigi näiteks eks oli mul väga osav majandaja rahadega , mina viisin raha tema kätte . mina ise osav ei ole . täna mina olen sellises olukorras , kus mul on kõrval kaaslane , kes teenib rohkem raha kui mina ja see on mind mehena pannud mõnikord väga rasketesse olukordadesse . mulle väga meeldiks niuke olukord . mulle, väga, mulle väga keeruline , sest . ei see... , minu kaaslane teenib väga korralikult no. , selles ei ole üldse küsimus . ja mulle , ma , ma pean seda väga oluliseks , et , et sinu kõrval on inimene , kes ei ole rahaliselt vajaduslikult sinust sõltuv mm . -hmm. see on jõle tähtis . et inimene võiks päevapealt selle suhte ära lõpetada ja, ja tema nii-öelda majanduslikus olukorras ei toimuks suurt muudatust . see on kriitiline . et kui , kui sinu naine hakkab sinust majanduslikult sõltuma , nii No, ja , ja tunned , et see on nagu pahasti . aga sind see , see nagu sa ütlesid , sulle see väga meeldiks . mina üritangi aru saada noore mehena . kas see on mu ego siis , sest ma ütlen ausalt , et mul on niimoodi , et kui naine teeb kingituse mulle , siis ma ei oska seda väga vastu võtta , ma tunnen end kehvasti ja võib-olla ma tunnen , et see võib olla selline , ma ei tea , ühiskonna survel nüüd , et oi , mina mehena peaksin hoolitsema kõige mm. eest ja, ja , ja umbes ma ei saa hakkama või midagi . issand , kuidas mulle meeldiks , kui ma ei peaks mitte midagi tegema ja, ja kogu raha tuleks <laughs> , tuleks nendele naine tooks ja , ja see oleks väga tore ja veel kord mu naine teenib korralikult , on väga töökas ja , ja nii edasi . ma arvan , et siin on ka teatav , mitte teatav , vaid väga selge võrdsus olul aga see võiks olla kuidagi , keegi kunagi ütles , et see võiks olla kuidagi niimoodi , et mõlemad nii-öelda panustavad ühisesse elamisse mingi teatava protsendi sellest , mida nad teenivad . ehk siis , et see protsent on nagu see , mis selle võrdsuse tekitab . mina panustan , ma ei tea , viiskümmend protsenti ja tema panustab viiskümmend protsenti ja ongi kõik juba väga hästi . aga vot see on , see on nüüd lihtsalt raha , eks ole mm . sest -hmm. äh, ma toon paralleeli nüüd sellega , et äh, meil on näiteks selline suhe , et kus tema ütleb ära põe selle pärast , mingite asjade pär sina lihtsalt ole mu jaoks olemas ja , ja ma arvangi , et see ei , täna ma olen aru saanud , et ma ei pea suutma sama palju raha lauda tuua , aga siin on mingid asjad , mida ta must ootab , mida ma saan siis panustada , eks ole , ja me räägisimegi , ma ei tea , nõudepesust , eks ole , kasvõi räägime sellest , et kas oma naise ära suudad rahuldada . et väga tihti ongi , ma olen näinud hästi palju seda , et naised poputavad mehi , maksavad elu kinni ja samas see mees on ikkagi tšort , tont kodus , isegi suga... . nojah , aga teistpidi on ka nagu kuidagi , sa ei taha mingi tšigona ka olla või mingi playboy või , või , või mingi toyboy , eks ole , kellele , kellele naine maksab raha ja, ja. saab siis korraliku , korraliku keppi , et , et see , see on ka nagu mage värk , et , et , et ma ikkagi arvan , et , et , et need ootused ei saa olla teise inimese suhtes , kuidas siis öelda ebavärtsed ehk siis , ehk siis see, see ei saa olla niimoodi , et, et , et mina annan sulle raha , sina annad mulle , annad mulle head seksi või, või , või lohutad mind või räägid , kui lahe mees ma olen või vastupidi mm. , et äh, et , et see , see ilmselt jah , see , see , see sõit väga pikk ei saa olema . kui , kui suurt rolli üldse nagu raha sinu elus täna mängib , et üheksast äh, viieni mees sa vist ei ole tegelikult kunagi olnud ? olen ikka olnud , mul on olnud ka töökohti , kus ma olen täitsa käinud niimoodi üheksast viieni kontorist tööl , aga tõsi on see , et ma olen efektiivsem siis , kui ma olen nagu noh , niivõrd nii palju , kui ma saan oma aja peremees ja, ja mul on väga erinevaid projekte , väga erinevaid asju ja, ja , ja minu elus on üsna palju nagu etteaimamatut ja ettearvamatut . sest see nii-öelda valdkond , kus mina , kus mina tegutsen , meelelahutusäri on , on kohutavalt muutlik ja , ja õudselt nagu sõltub ka sellest , noh kui nagu vana sa oled ja , ja , ja , ja , ja noh , inimesed tüdinevad sinust ära ja , ja tulevad noored ja ägedamad ja , ja uuemad ja , ja võib-olla nooremaid inimesi rohkem kõnetavad tüübid peale . et , et muidugi ma pean , pean nende asjade peale mõtlema ja pean oma nii-öelda portfooliot või , või oma , oma , oma töödeportfelliga nagu pidevalt laiendama ja noh , nagu tegelikult mis tahes ettevõte . aga ma olen seda ka teinud , puh- , puh- , puh- siiamaani suhteliselt edukalt . kunagi ei tea , mida tulevik toob , aga aga ma ei ole kunagi suletud või olid võib-olla jälle ajad jälle võib-olla mõnikümmend aastat tagasi , kus minu juurde ei olnud teatud tüüpi juttudega mõtet tulla . aga täna ma kuulan absoluutselt kõik inimesed ära ja , ja mõtlen enda jaoks mingisugused pakkumised ikkagi rahulikult läbi , enne kui ma neile ei ütlen . aga mõnedel ütlen ja ka . aga kas see taandub siis sellele lihtsalt ikkagi , et see raha on täna siis nii palju olulisemaks muutunud su jaoks ? et sa oled nõus neid projekte kuulama ja tegema mingeid asju või , või mind huvitab just see , et vaata , sa saad nüüd viiskümmend viis , elu selles suhtes peaks nagu juba paigas olema mm , -hmm. mina ise arvaks , et sa väga enam ei pea finantsi pärast muretsema . sul on kas mingi varu või mingid pood tekkinud mm -hmm. . meelelahutajana , nagu sa ütlesid ka , sa oled ülikaua olnud siin maastikus , et ülikaua seda kõike teinud , eks ole äh, . ongi projektipõhine business käiv et kas täna see raha ikkagi on su jaoks oluline , on oluline projekte teha , on oluline juurde saada seda raha , teenida ? küsimus ei olegi võib-olla raha nagu juurde saamises , aga , aga , aga alati peab sul , vähemalt minul , tiksub kusagil kuklas see , et et jah , täna mul võib minna selles ärisile hästi aga , aga homme ei pruugi see enam niimoodi olla ja ma ei mõtleks selle peale , kui mul ei oleks või meil kõigil ei oleks noh , Eesti lähiajaloost samamoodi hoiatavaid näiteid . ma , ma mäletan näiteks Gunnar Graps , kes oli , keda võib-olla noorem kuulaja vaata ei teagi , kes see niisugune oli . oli noh number üks rokkstaar Eestis , noh täiesti nagu by far , nagu inglise keeles öeldakse , ta lebas end keegi ligidajagi . ta pani mööda Nõukogude Liitu .

absoluutselt tiksub mul kogu aeg kuklas , et minuga võib see täpselt samamoodi juhtuda . sa ei saa võtta asju iseenesestmõistetavalt . sa pead , sa pead hoidma ennast nagu , kuidas siis öelda , avatuna . sa pead suutma nagu kohanduda sellega , et , et sinu professionaalses elus need , need tegurid , mis sinu professionaalset elu mõjutavad , need muutuvad tohutu kiirusega , eriti meelelahutuses mm . -hmm täna televiisor nii-öelda massimeedia järjest vähem mängib rolli tegelikult nii raha teenimise juures , samamoodi selle juures , et silmapaarid on täna Youtube'i , eks ole , naelutatud Spotify on teema ja , ja kõik see kõik liigub rohkem nagu Internetti . et äh, kunagi sa olid ka natuke aega poliitik meil , eks ole , et kuidas sa täna nagu palju sa üldse jälgid seda mis toimub nii-öelda siin päriselus , meil poliitikas ja ühiskonnas üldse ? ikka jälgin . suure huviga jälgin , mitte nüüd nii , et ma ei ole nagu , ma olen küll teatav niuke news chunky või , või uudiste narkomaan . aga ma ei jälgi ainult seda , mis toimub Eesti poliitikas . ma jälgin väga palju seda , mis toimub Ameerika sisepoliitikas . ma olen seal elanud . minu jaoks on see kohutavalt huvitav , eriti praegusel ajal . ta on alati huvitav olnud , aga nüüd , kus ta on viimase võib-olla nelja-kaheksa , võib-olla kümne a radikaalselt muutunud ja kogu see nii-öelda paradigma , see on küll loll ja nihuke kenitler sõna , aga , aga , aga kogu see äh, , no ühesõnaga need asjad mida , mida ma olen pidanud Ameerika Ühendriikide puhul iseenesestmõistetavaks äh, ja , ja jäävaks on , on kõik pea peale pöördunud väga lühikese ajaga . see on kohutavalt põnev , see on hästi huvitav , murettekitav , aga samal ajal kohutavalt huvitav . ja ma jälgin tegelikult enam-vähem võrdselt , võib-olla isegi , võib-olla isegi Ameerikas seda poliitika huvitab mind rohkem kui Eesti oma , sest paradoksaalselt see tegelikult niisugustes suurtes asjades mõjutab Ameerika sisepoliitikat meid isegi veel natuke rohkem kui Eesti sisepoliitikat . see võib tunduda nagu arusaamatu , aga , aga kõik need niisugused kaitsemured ja , ja see niisugune üldine geopoliitiline olukord ja mis siis saab , kui äkki juhtub see , teine ja kolmas . siis vot nendes küsimustes on see , millises seisundis on parajasti Ameerika sisepoliitika , on , on isegi olulisem kui see , mis , mis meil siin sees toimub <susuritika> see on väga huvitav , sellepärast et ma ütlen niimoodi , et mul õde näiteks elab Hawaii'l ja mul on olnud temaga vestlusi ja tema ütles , et nemad tahaks paari , võib-olla nelja lähimaasta jooksul ära kolida Ameerikast , sest see , kui liberaalseks kõik muutunud on , see , mis seal toimub , tema ütles , et ta tänavapildis sa näed liiga palju hullust ja , ja seal ei kannata enam elada tema jaoks . et kui sina vaatad nagu seda kõrvalt täna , kas Ameerika on ikkagi koht , kus kannatakse elada või , või pigem on Eestis see maasikas ? mulle meeldib Eestis elada väga erinevatel põhjustel . esiteks mulle ikkagi väga meeldib see , kui ma elan sellises kultuurilises keskkonnas , millest ma saan noh , sajaprotsendiliselt aru . muidugi Ameerika kultuur ja, ja , ja see , mismoodi meeskond elavad ja , ja asju ajavad ja , kuidas nad mõtlevad ja mida oluliseks peavad ja nii edasi . ütleme sellele küünte taha saamine ei ole see on väga raske , et ma ei kujutaks ette , näiteks ma peaksin kuskil Aasia riigis elama , ma ei tea , Jaapanis näiteks , see ilmselt on oluliselt keerulisem . aga Ameerikal on omad , omad selged plussid . Ameerika noh , võlu on ka suuresti selles , et neid Ameerikaid on tegelikult terve hulk , et see ei ole niimoodi , et me läheme Ameerikasse ja ükskõik kuhu , kuhu ma lähen , seal on kõik täpselt samamoodi . et Hawaii'l ma muide ei ole kunagi kordagi käinud . Hawaii on äh, eraldi osariik äh, ja minu niisugune bucket list või, või , või nende asjade nimekiri , mida ma kind pooled isegi üle poolte ala käinud , ma olen kolmekümnes osariigis võib-olla käinud okay. , aga Hawaii ei ole see koht , kus ma käinud olen , nii et Hawaii kohta ma rääkida ei oska . aga on absoluutselt selge , et , et, et , et üks asi on kuskil New York City's või , või Seattle'is või , või San Francisco's või Chicagos olla ja . ja täiesti teine asi on olla kuskil Arkansas's või minu poolest Nebraska's või Minnesotas või , või , või , või , või Idahouse . Need on täiesti erinevad maailmad ja isegi ühe osariigi sees võib-olla niimoodi , et noh , Chicago keset Illino kõik , kõik ühtemoodi , aga sõidad kolmkümmend minutit autoga välja ja elu on juba hoopis teistsugune . ja , ja see , ja see , ja see, see laieneb kõigele , see laieneb ka loodusele , see laieneb , laieneb kliimale . et see Ameerika võlu on jah , see , et sul on tegelikult see spekter on ikkagi tohutult , tohutult lai . ja mis elamist puudutab , siis . Euroopas on ikkagi oluliselt äh, , oluliselt äh, lihtsam elada , oluliselt inimlikum elada äh, , oluliselt mõnusam elada , jah , Ameerikas on tohutult palju võimalusi , ainult et neid inimesi , kes neid võimalusi üritavad ära krabada , on ka selle võrra kohutavalt palju . nii et ma arvan , et et , et Euroopas elamine on , on ilmselt ikkagi , ikkagi vähemalt meile või minule kindlasti kuidagi mugavam , lihtsam , meeldivam , arusaamam , arusaadavam ja nii edasi . mis ei tähenda seda , et ma ei saaks Ameerikas hakkama või , või et, et , et ma ei käiks Ameerika vahet või et , et mulle seal ei meeldiks ja , ja noh , osa minu elust , no vähemalt praeguse seisuga tundub , jääb alati Ameerikas olema , nii et , et see kõik sõltub , see sõltub miljonist asjast . kui sul on palju raha , hea töö ja sa elad <gülis> Brooklynis , siis noh , mida sa veel elu tahad . kui sul ei ole raha , sul ei ole tööd ja sa elad äh, kusagil Indianas kuskil karuperses , siis , siis see on muidugi hoopis teine situatsioon no, . ilma rahata töötan igal pool rastele . Ameerikas muidugi eriti <gülis> . jah , Ameerikas eriti jaa . et ise ma käisin Coloradas , õppisin kunagi pool aastat gümnaasiumis oh, . kus sa olid seal ? Greelis hmm, . kus on , ma ütlesin , ma ei tea , kus on , ma olen käinud Boulderis ja ma olen käinud Denveris . vot on vägen... Denverist , äkki oli paar tundi sõita oh, okay. . Denverisse jõudsin ainult ühe korra . Denver on täitsa lõnnu linn , jaa . ta oli selline jah. farmerite küla , mehhiklasi oli hästi palju okay, ikkagi seal . ja , ja mina näiteks Ameerikasse tagasi ei kipu okay. . pool aastat ma olin seal , ma nägin seda ja mis mulle näiteks ameeriklaste juures oli väga vastukäiv , oli see , kuidas sul läheb ilma , et see teeb tegelikult kotiks , eks ole . et selline hästi pinnapealne suhtlus ja , ja kedagi tegelikult ei huvita , kuidas sul läheb . ma ei märganud ka kunagi seda , et seal väga aidataks näiteks teineteis- . see on tõsi , aga Eestis muidugi ikka kedagi ei huvita , kuidas sul läheb . põhimõtteliselt on see täpselt samamoodi tõsi , me lihtsalt ei ütle ja ei , ei teeskle . et meid nagu huvitab see , kuidas meil läheb . aga see on tõsi , et ameeriklased on väga , väga äh, enesekesksed . on tohutu konkurents , eriti teatud elualadel , Backstab imist nagu inglise keeles öeldakse mm. või , või , või noaga selga tagumist on väga-väga palju ja kogu see korporatiivne kultuur on Ameerikas üsna tüülgastav . nii et ja selles mõttes minu , minu kogemus on sama , et ameeriklased on väga niisugused , kuidas öelda , cage'i on inglise keele sõna . ega sa nagu väga täpselt aru ei saa , mis , mis , mida , mida , kui ta sulle midagi räägib , et ta mõjub väga siiralt ja mm -hmm. aga sa kunagi nagu päris sada protsenti ei saa tema peale kindel olla , et Eestis on selle mõne , ma arvan ka väga no, või ma oskan veel Ameerikas lugeda mm ? -hmm. viimane küsimus oleks mul täna see , et aasta kaks tuhat kakskümmend neli on öeldud , vähemalt internetis räägitakse palju sellest , et see on selline , et saladuste paljastamise aasta , aususe aasta ja nii edasi , eks ole , et mis hakkab nagu toimuma . kui aus sina oma elus täna oled nagu üldse , et kas sa nagu noh , vaata üks asi on see , et kui me vaatasime sind Eesti otsib superstaari kohtunikuna , sa ütled väga robustselt mingile inimesele , et what the fuck sa siin teed , eks ole aga oma igapäevaelus , kas sa täna tunned , et sa oled väga aus , suudad sa olla aus , oled sa otsekohene ja julge ja , ja nagu õiglane ka oma väljaütlemistega ? ma püüan olla , ma ei tea , kas see mul alati õnnestub , aga ma olen alati püüdnud olla ja , ja otsekohesus ja ausus ei tähenda alati seda , et ma olen suuteline teisele inimesele halvasti ütlema . tihtilugu otsekohesus ja ausus ja, ja veel suuremat väljakutset pakkuv otsekohesus ja ausus väljendub ka selles , et ma olen suuteline teisele inimesele hästi ütlema mm. . ja , ja võib-olla ma lõpetangi sellega , et mulle väga meeldis sinuga rääkida , sa oled väga terane ja ja , ja väga intelligentne tüüp , sul on huvitav taust , ma väga imetlen seda , kuidas sa oled , oled tulnud ühest kohast ja , ja maandunud , maandunud täiesti uues kohas ja , ja , ja kõigepealt väga edukalt äh, . väga kihvt oli sinu , sinu podcast'is olla ja mul on hea meel , et sa mulle helistasid . kuule super , aitäh sulle ka , aitäh, aitäh , et kõne vastu võtsid <laughs> . helistasin sulle ju laupäeval , kui ma õigesti mäletan , aga see oli Mihkel Raud , mina olen Tomaste Le Grand , lege podcast , snus empire selle teieni tõi täna , aitäh neile ka ja näeme jälle järgmisel pühapäeval . kõike head .